Tumlah herang kia bitung naman kiro pilo kasi pinilada Qualified Academy long first place SSLC 2026 aning kana farman bang koi pen bang red rock bang passport lo apen bang atom bang complemental dolo long pon lo inu bang long le delo kasi la song bong pen bang atom first division la pen letter mark long dolo kasi la so long pinil phan al hisar po man pen si nang chupa pon lo kasi nang pap on pot Qualified principal pen chenglok alang tu staff la pen minit es menjeng komiti depan curolo kasi pinila solong citong rapet ni tum da Qualified principal bikom biake hai la pen tu product tibohet alang ni kaiki sirap wer seradhun in this high school la principal rajaskro ke hai la pen tu la staff tu man la si pini ini ngarong parpe athege la dak Qualified Academy la bangso hidipi along pen sami lapoan student tum ke passport apo atheke la bang so school pen ke passport ini ngarong pik kolam theke lo kaprek government school matang tre thetan private school la puson gadi la daga bang ke ekdom mane grassroots pen matang tre zero pen se establish pot la pen ke dak a principal bikom be sa pen chenglok staff tum dak chipeduk pon pik sila dak ke than pon alang tum anam punon kaprek punon la puan ke pangtui pon la puson kali la pen ke kismon aphan ke compensation mata ki joy pen ke than pon la puson ado la so long ni la si la bang school ban so perfect la pen tu la dak ti bokhet la private school hian lo alang itum la serdon english high school pen sami la puson thaklo la result ke wan me pik la si la humni school ban sami ni churo pon itu la pen prek dak ti bok head St Thomas la pen HDP high school la pen english high school ban sami churo lo puson alang tum dak HDP area mate borjan area pan nong me ne wan pi thega pot la si la non successful candidate atum han sami anso se kang tu yang deng ka chali dun thege pan anamol na ke jumeng pidum